Soalnya pak thorok enggak dong, kayak ini pas bos rokong kabelah, kayak hamo, enggak waktu sama kami ya, kayak bitir kayak saya dong, kayak komewo, enggak atimang bari tidak tak. Nang nincer korok besok dong. Mang nih, masa kayak kita mah hatong mau kus. Nang bawa ke coli dong setahu. Kakek ikut muya kayo tahu tong tak. Jadi songkar dong kayak BPL. Songkat EPL. Ini yang hanya hai paisok pika sini bara arsigat Baglabari edisi ni andara khobjak ke Rajchandra Parawo sini takok Hemantani bihik keitangka mo thangnai 4-5 दिन sekang ka aboni bagai bihik ni khatsangma panda khlainani bagai bini nokongo belai ke crisis nangjak kai bono जों hanya hai kisamisa sobalayan hnai sekango bo जों phailai thangka nai nogoi bini nokongo belai ke অবস্থা hamya bini nogo जों phaipro asuk thai phano sebo gereja apro rogo bo जों kisamisa bono chobai thangka hai phano bo chanani nangnani tongnani belai ke bini crisis of klaijak te bini nok no kungo khaksangma panda klainani thanibo jungso balayan hnai kogri thangma ganang oro tongo chini joto leaders rok chini joto edisi village ni mo leaders rok phaijak जों sablaya akonya hanya hai tini bin nogo phaipika bono kisamisa rang puisa subai kalangan hnai Ninchini mungkai. ani bumung hngkai jesia deborma ang Baglabari edisi village ni monitoring committee ni secretary hingkai tini bubagrani hingkai जों oro phaisok pailajak